Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Гаглойты Алан ис Мӕскуыйы. Йӕ балцы фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг бацӕудзӕн Уӕрӕсейы Ирыстоны культурӕйы боны цытӕн мадзӕлттӕм. Хуссар-Ирыстойнаг омбудсментӕ хайад райстой Мӕскуыйы дунеон зонадон-практикон конференцийы. Активон фазӕйы ис аивӕдты скъолайы арӕзтад. Нӕ репортаж у социалон объекты арӕзтады тыххӕй. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бацӕудзӕн Уӕрӕсейы Ирыстоны бонты цытӕн мадзӕлттӕм. Уыдон уагъд цӕуынц Ирыстон Уӕрӕсейы скондмӕ бацыдыл 205 азы сыххӕсты, Республикӕ Цӕгат Ирыстоныл 100 азы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты боны цытӕн. Дыццӕджы Гаглойты Алан бацӕудзӕн Стыр театрмӕ дӕр, уым иумиаг концерт уыдзӕн кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ академион ансамбль «Аланӕн». Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ Мӕскуыйы хайад райстой ӕстӕм дунеон зонадон-практикон конференцийы. Уый уагъд цыд адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл. Хуссарирыстойнаг омбудсментӕ банысан кодтой, кӕй хъӕуы дунеон ӕмвӕзадыл ӕмгуыстад кӕнын. Конференцийы фӕлгӕтты ма сын фембӕлдтытӕ уыд ӕндӕр бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ. Мӕскуыйы йӕ куыст райдыдта ӕстӕм ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци ахӕм номимӕ «Проблемы защиты прав человека. Обмен лучшими практиками омбудсменов». Ацы аз уый фӕндзай бӕстӕйӕ фылдӕр ӕрӕмбырд кодта иууыл фылдӕр нымӕц хайадисджытӕ. Уыдоны хсӕн сты хуссарирыстойнаг омбудсментӕ дӕр. Президенты цур сывӕллоны барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита ӕмӕ адӕймаджы барты фӕдыл президенты цур ӕххӕстбарджын Тасойты Инал. Конференци байгом Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ӕмӕ адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Татьяна Москальковайы раныхасӕй. Между нашим институтом омбудсмена и органами власти есть взаимопонимание и желание слышать друг друга. Мы, как один раз президент сказал мне и моим коллегам, ведь вы же ближе всего к людям, к народам, вы их слышите, а мы слышим вас. Это очень важно. Йӕ байгом кӕнынмӕ хайад райстой уӕрӕсейаг къухдариуӕгады ӕндӕр минӕвӕрттӕ. Фыццаг пленарон рабадт уагъд ӕрцыд адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕныны актуалон фарстыты тыххӕй. Сӕйраг раныхасгӕнджытӕ уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты омбудсментӕ. Дыккаг пленарон рабадты фӕстӕ уагъд ӕрцыд дискусси. Конференцийы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ ист ӕрцыд резолюци. Это очень важно, это прекрасная платформа, чтобы поделиться опытом, практическим опытом. Нам есть чему поучиться у друг у друга, и мы надеемся, что по завершению сегодняшней конференции какие-то наработки мы обязательно привезем в Республику Южная Осетия. Конференцийы куысты фӕлгӕтты Тасойты Инал ӕмӕ Джиоты Аэлитӕн фембӕлдтытӕ уыд Абхаз, Венесуэла, Кени ӕмӕ Танзания сӕ коллегӕтимӕ. Уыдон рӕстӕджы омбудсментӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ куысты фӕлтӕрддзинады тыххӕй ӕмӕ бӕстӕты хицауады ӕххӕстгӕнӕг органтимӕ архайды тыххӕй, ӕмӕ ма ӕрдзырдтой дарддӕры ӕмкуыстады къахдзӕфты тыххӕй дӕр. Хочу выразить огромную благодарность уважаемой Татьяне Николаевне за такую площадку, за предоставление такой площадки. Как и в прошлом году, это очень важная была конференция для нас, где мы обменялись опытом, где мы узнали, чем и как живут люди в других государствах. Мадзалы хайадисджытӕ уыдысты фӕндзай фараст паддзахадӕй, омбудсментӕ, дунейон организациты минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджынтӕ, хицауады кусджытӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ эксперттӕ. Тыбылты Эльвира, Тадтаты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты боны цытӕн абон Национ музейы байгом равдыст. Уым ма равӕрдтой зындгонд ирон нывгӕнӕг Санахъоты Барисы куыстытӕ. Экспозицимӕ фӕхъӕздыгдӕр кодтой Тугъанты Махарбег ӕмӕ ӕндӕр нывгӕнджыты, стыр гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстад чи равдыста, уыдоны куыстытӕй. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн Национ музейы байгом равдыст. Уым равӕрдтой Хетӕгкаты Къостайы куыстытӕ Анна Попова ӕмӕ Лик Христа. Уыдон бӕстӕзонынады музейӕн балӕвар кодта Анна Попова. Коста оставил неизгладимое впечатление на многих художников. Таких как Санакоева Бориса, Гасиева Ахсара, Гогоева Хазби. И большинство художников, практически нет такого художника, кто бы не изобразил портрет Коста, либо работы его, потому что, к примеру, очень много копий с работ Коста написал Санакоев Борис Иосифович. Равдыст байгом кӕнынмӕ скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Мать-горянка, Коста подарившая миру, в деревянном хлеву умирала в тиши. Тихий плач по судьбе, по сыночку, по Иру, со стенаниями стыл изможденной души. Уж борода седа, рука ослабла, и молодость прошла вся на войне. А славу добывал свою он саблей, обида точит жгучая вдвойне. Равдысты ма уыдысты Санахъоты Барисы куыстытӕ. Уыдон сты Къостайы нывтӕм халдихтӕ, Падший ангел, Дети на камнеломе, Горянка, Идущая за водой. Афтӕ ма аивадуарзджыты размӕ хаст ӕрцыд ног экспонат Хетӕгкаты Къостайы скульптурӕ. Бакуыста йыл Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг, Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы Федерацийы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, Хӕлардзинады ордены кавалер Дзукъаты Никъала. Наша экспозиция будет доступна в течение месяца. Все желающие и гости нашего города могут прийти в Национальный музей и прикоснуться к творчеству Коста Львовича Хетагурова. Уымӕй дарддӕр ма дзы ис Тугъанты Махарбеджы конд нывтӕ ӕмӕ Ирыстоны бирӕ ӕндӕр нывгӕнджыты куыстытӕ. Уыдон ӕвдисынц стыр поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Аивадуарзджытӕн Къостайы сфӕлдыстад фенын кӕныны тыххӕй равдыст у уникалон. Уый ирд фӕд ныууагъта ирон адӕмы аивад ӕмӕ историйы. Йӕ куыстытӕй алкӕцыйы дӕр ис диссаджы стиль ӕмӕ царды арф мидис. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Цхинвалы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуы аивӕдты скъола. Уый арӕзтады тыххӕй уынаффӕ хаст ӕрцыд Грознайы Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Арӕзтад цӕуы Рамзан Кадыровы номӕй лӕвары хуызы. Финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд ӕрцыдысты Ахмат Хаджи Кадыровы фондӕй. Аивӕдты скъолайы арӕзтад цӕуы активон темптӕй. Объекты архайы кусджыты къорд, кусы дзы сӕрмагонд техникӕ, кусынц ӕрвылбон дӕр, уымӕн ӕмӕ бӕрӕг у эксплуатацимӕ раттыны бон. Скъола хъуамӕ цӕттӕ уа 2025 азы ӕмбисмӕ. Наш коллектив и педагоги, и воспитанники школы, они работают в очень стесненных условиях. Как мы знаем, временно мы приняли решение разместить их в здании Республиканской библиотеки имени Анахарсиса. Но строительство ведется очень хорошими темпами, и строители обещают сдать объект к августу следующего года. Подрядчик местный, также на стройке задействованы и чеченские строители, и местные ребята там работают. Все идет по графику. Ахсджиаг социалон объект арӕзт цӕуы Цӕцӕйнаг Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы ӕххуысӕй Ахмат Кадыровы номыл фонды финансон фӕрӕзтӕй. Йӕ фӕзуат иу мин квадратон метры кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм скъола ахуыр кӕндзӕн 150 скъоладзауы. Хотелось бы сказать, ну, говорится о том, что это будет школа искусств. В этой школе искусств будет размещена хореографическая школа-студия, которая у нас занимается подготовкой кадров для национальной хореографии. То есть вот этот коллектив мы там разместим. Аивӕдты скъолайы арӕзтады уынаффӕ ист ӕрцыд Грознайы Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй ног бӕстыхайы арӕзтад аиуварс кӕндзӕн бирӕазон проблемӕ. Хореографион скъолайы студийӕн фӕзындзӕн йӕхи нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг бӕстыхай. Судя по темпам строительства, у нас нет сомнений, что с нового учебного года, то есть уже со следующего учебного года, 2025-2026, да, учебного года, наш коллектив уже обретет наконец свой дом и получит все условия для полноценной работы. Скъола-студийы хъуамӕ цӕттӕ кӕной ирон хореографийӕн кадртӕ, ахӕм уавӕртӕ та ныры онг нӕ уыд нӕ бӕстӕйы. Плетьяна Бететы Алим Коцтаида, информацион рауагъд абон. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады инспектортӕ профилактикон беседӕтӕ уадзынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Дзырд цӕуы, дунейы цы субкультурӕ ацыд афтӕ хуыйнӕг квадробинг, уый ӕппӕрццаг фӕстиуджыты тыххӕй. Квадробингы фӕзынды фӕдыл барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ скъоладзаутимӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Ацы ног субкультура ӕрцахста фӕсивӕды ӕмӕ ӕхсӕнады сывзӕрын кодта бирӕнымӕц быцӕуттӕ. Квадробинг рапарахат ӕрӕджы 2000-ӕм азы фӕзынд Японийы, уый фӕстӕ рапарахат АИШ-ы. Интернеты фӕрцы та ӕнӕхъӕн дунейыл. Фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕгты арӕхдӕр ӕвӕрын райдыдтой роликтӕ, цыран сывӕллӕттӕ сырдты дарӕсты лидзынц сӕ цыппӕртыл ӕмӕ сӕхи дарынц куыд сырдтӕ, афтӕ. Бирӕтӕ сӕ алыхуызон сырдты хъӕлӕстӕй рӕйынц, уасынц ӕмӕ суанг хӕцгӕ дӕр кӕнынц. Ахӕм цаутӕ бахизыны тыххӕй рӕзгӕ фӕлтӕримӕ уагъд цӕуы профилактикон беседӕтӕ, банысан кодта Гатайты Лали. Сысты, уый бӕрӕг нӕу. Адӕймаг у, фӕлӕ йӕ сыппӕртыл сӕуы. Ӕмӕ йӕ дунейы сӕмӕдӕр адӕм райстой, куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр адӕмы кар дӕр. Зӕй афтӕ зонынмӕ адӕймаг куы равзӕрдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕуы дыууӕ къахыл. Ерын куыд хъуамӕ уа уый гӕнӕн, ӕмӕ адӕймаг йӕ сыппӕртыл сӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсӕм уыцы интернетмӕ, уынӕм, уый тыххӕй ма сывӕллӕттимӕ кусӕм. Ӕмӕ алкуыдӕр нӕ хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй цалынмӕ нӕ апарахат ис, уалынмӕ махӕн нӕ куыст раздӕр уа. Ивгъуыд къуыри ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ беседӕтӕ уагътой Цхинвалы цалдӕр скъолайы ахуырдзаутимӕ. Радзырдтой сын, ацы субкультурӕ куыд фӕзынд ӕмӕ квадробертӕ куыд халынц ӕхсӕнадон бынӕтты хидарыны нормӕтӕ ӕмӕ фӕтк. Сӕмӕдӕр ӕхсӕнад фӕдих вӕййын байдайы, кӕцыдӕр журы афтӕ хорз уыдон сывӕллӕттӕ сты. Иннӕ уӕчигӕн гыццыл сӕрӕндӕр адӕймаг кӕсы, уымӕ ус хабӕрттӕ хъыг кӕсынч. С точки зрения морали, мне не кажется это все правильным, и это все поощрять нельзя. Почему? Потому что если мы себя позиционируем как осетины, мы этим гордимся, уӕд ирон адӕймаг йӕ сеппӕртӕн никуы ссыдис. Куыд ма банысан кодтой, афтӕмӕй ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр кусдзысты. Ацы къуырийы фӕнд кӕнынц ахӕм фембӕлдтытӕ Цхинвалы иннӕ скъолаты ахуырдзаутимӕ дӕр ауадзын. Ӕмбарынгӕнӕн беседӕтӕ уадздзысты ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕримӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Сывӕллӕттӕй дарддӕр ма ис сӕ ныййарджытӕ. Сӕ ныййарджытимӕ дӕр сӕ куыст, ома родительский собранитӕ кӕдон сты, уыдон хорз. Алцыдӕр сӕ хӕдзарӕй. Фӕччаджыдӕр сывӕллонӕн йӕ зондамонӕг у йӕ ныййарӕг. Ӕмӕ хъомӕн барӕмихуыд ма зӕгъон, мӕнӕ ахӕм сывӕллон разнаггад кодта. Мӕ ахӕм та умышленно, умышленно. Вот это мы должны прекрасно понимать. Ӕнӕмӕнг у квадробинг цы у, уый ӕнахъомӕн бамбарын кӕнын, уый хуымӕтӕг хъаст нӕу, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕппӕт сагӕй бандава сывӕллоны зондахастыл, банысан кодта Гатайты Лали. Гобозтагондӕ Коцтаида Туаты Давиды информацион рауагъд абон. Гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сӕххӕсты цытӕн нӕ телеуынынад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проект. Хайад дзы райстой телепроект «Дзырды хайадисджытӕ, музыканттӕ ӕмӕ драмон театры артисттӕ». Ӕрӕмбырдӕвджытӕн равдыстой Къостайы цардӕй ӕнӕзындгонд цаутӕ дӕр. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг стыр поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта телепроект «Къоста дзырд». Мадзал ӕмӕ йӕ камерӕтӕ исыны куыстытӕ уыцы иу рӕстӕджы уагъд цыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Нӕ коллегӕтӕ Мамиты Григори ӕмӕ Бестауты Юля дыууӕ къуырийы дӕргъы архайдтой телепроект бацӕттӕ кӕныныл. Залы бадджытӕ ӕвдисӕн уыдысты хъӕздыг программӕйӕн генийы царды ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Афтӕ Къоста Цӕлыккаты Аннӕмӕ. 1890 азы декабры ӕхсӕзӕм бон йӕ фыстӕджы. Уый фӕстӕмӕ хицӕуттӕ ратардтой Дзӕуджыхъӕуӕй. Бахаудтӕн Хъӕрӕсейы хӕхтӕ талынг цъассытӕм, ӕвзист ӕмӕ цинчы мадантӕм. Хъавыдтӕн мӕ зӕрдӕйы уаг равдисынмӕ Хъӕрӕсейы бӕстастӕу хӕхтӕ, ӕцӕгдӕр дзӕбидырау куы рахау-бахау кодтон, уӕд. Программӕйы хайад райстой аивады дӕснытӕ, сфӕлдыстадон коллективтӕ, артисттӕ, музыканттӕ, телепроект «Дзырды» финалисттӕ, театралон ӕмӕ хореографион инсценировкӕтӕй дарддӕр ма телепроекты хайадисджытӕ бакастысты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, Ихдоныл саразгӕ хид. Додой фӕкӕнут, мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласӕд, нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма фезмӕлӕд искуы лӕгау. Телеамонӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур адӕмон артист Харебаты Тимуры къухдариуӕгадӕй бацӕттӕ кодта зарӕг Катай ӕмӕ сыххӕст кодта телепроекты фӕлгӕтты. Дзырд телепроекты алӕвӕрдмӕ кӕсут 15 октябры. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Ӕвзонг натуралистты станцӕй та банысан кодтой тыллӕджы бӕрӕгбон. Равдыстой дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты хъӕздыг тыллӕг. Станцӕйы ахуырдзаутӕн ацы бӕрӕгбон у иуыл уарзондӕртӕй сӕ иу. Уагъд ма сын цыдысты алыхуызон хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Ӕрвылазон традицимӕ гӕсгӕ ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд тыллӕджы бӕрӕгбон. Уый барухс кодта фӕззӕджы лӕвӕртты равдысты хайадисджыты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ. Равдысты фенӕн уыд ахӕм халсӕрттӕ, куыд дыргътӕ, кӕцытӕ ӕркодтой станцӕйы фадгуыты, егъау нас, сӕнӕфсиры цупал, нартхор, цым, фӕткъуытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Я вас прошу подойти, и мы вместе посмотрим, что на нашей земле, на нашем участке растет и выросло. Хурма кавказская – это очень интересное растение и очень вкусное. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг арӕзта фӕззыгон мадзалмӕ рӕсугъд фӕлыст зал дӕр. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы фӕззӕджы бӕрӕгбон у иуыл уарзондӕртӕй сӕ иу. Сӕхийӕн фӕцӕттӕ кӕнынц уӕлдай бӕстонӕй. Куыд рӕгъӕд кӕнынц, афтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ. Саразынц сӕ консервтӕ, сӕнӕфсиры донӕй адджинӕгтӕ, алыхуызон хус дыргътӕ. Ис нӕм нӕхи хуымты сыркодтам хӕвдон дӕр, хъӕдӕй дӕр ма сырбахастам хъусы дыргътӕ дӕр, хъусы халсӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ сывӕллӕтты ӕрбатымбыл кодтам, скъолатӕй сӕ ӕрбакодтам ӕмӕ сын ауагътам мӕнӕ равдыст. Кружок ирон къӕбис. Уыцы къӕбисы мах сывӕллӕтты кӕнӕм ӕмӕ сын амонӕм нӕхи рбайсгӕ хӕринӕгтӕй, дыргътӕй, халсӕрттӕй хӕринӕгтӕ сын амонӕм. Ма сӕ сцӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг, ма сӕ хӕргӕ дӕр сӕхӕдӕг бакӕнынц. Равдыст ноджы фӕцымыдисдӕр кодта конкурсон хъазӕн программӕ. Фӕззӕджы тыххӕй сывӕллӕттӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хъазыдысты алыхуызон хъӕлдзӕг хъазтытӕй ӕмӕ викторинӕтӕй. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕн радтой фӕззӕджы лӕвӕрттӕ. Равдыст кусдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та дӕс, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та фараст, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та аст, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та дӕс, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 11, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.